Ils peuvent sembler paisibles, ensemble, perchés sur des branches et remplissant l'air de leur chant. Mais certains oiseaux ont un côté plus sombre. Prédateurs silencieux, brutes blindées et combattants de rues intrépides. Ils rôdent dans l'ombre et ils sont mortels. Que vous soyez perdu dans la nature ou simplement dans votre propre jardin, vous pourriez n'être qu'à une attaque de la faim. Rejoignez-nous alors que nous vous présentons les 15 oiseaux les plus dangereux du monde, qui attaquent les gens pour tuer. En numéro 15, l'émeu, le puissant guerrier, sans ailes, de l'Australie. Imaginez un oiseau aussi grand qu'un homme adulte, avec des pattes de dinosaure et des griffes acérées comme des rasoirs. Ce n'est pas un monstre fictif, c'est l'émeu, le redoutable guerrier australien incapable de voler. Deuxième plus grand oiseau au monde, juste après l'autruche, l'émeu peut atteindre 1,90 m de hauteur et peser jusqu'à 60 kg. Mais ne vous fiez pas à sa taille, ces oiseaux sont faits pour la vitesse. Grâce à leurs puissantes pattes, capables de couvrir 2,7 mètres en un seul pas, les émeus peuvent courir jusqu'à 50 km/h. Mais que se passe-t-il quand ce bolide à plumes se sent menacé ? Il se transforme en un combattant redoutable. Chaque patte à 3 doigts est dotée d'une griffe meurtrière pouvant mesurer jusqu'à 15 cm. Un seul coup de ses pattes musclées peut briser des os, transpercer des clôtures métalliques et même tuer un humain. Pendant la Seconde Guerre mondiale, l'armée australienne a mené une guerre contre un groupe de 21 000 émeus, dévastant les cultures. Même avec des mitrailleuses, les soldats n'ont pas réussi à les vaincre. Oui, les émeus ont gagné une guerre contre l'armée australienne. Alors, si vous croisez un émeu dans l'outback, mieux vaut lui laisser de l'espace. Numéro 14, le cygne tuberculé, le tueur gracieux. Glissant sereinement sur un étang tranquille, le cygne tuberculé incarne la grâce et la beauté. Mais sous ce plumage blanc immaculé se cache un cœur sombre. Originaire d'Europe, cet oiseau a été introduit en Amérique du Nord à la fin du XIXe siècle par de riches propriétaires. Avec un poids pouvant atteindre 14 kg et une envergure de 2,40 mètres, il est l'un des plus lourds oiseaux capables de voler. Mais ce n'est pas sa taille qui le rend dangereux, c'est son agressivité notoire. Extrêmement territorial, surtout pendant la période de nidification, le cygne tuberculé attaque violemment tout ce qu'il considère comme une menace. Il peut renverser des kayaks, pousser des personnes à l'eau et poursuivre sans relâche les intrus, tout en assénant de puissants coups d'aile capables de briser des os. Dans un cas tragique, un homme est mort noyé après avoir été attaqué par un cygne alors qu'il était en kayak. Même les gros chiens ne sont pas à l'abri. Pire encore, ces cygnes envahissants menacent la faune locale, détruisent les zones humides et peuvent tuer d'autres oiseaux. La prochaine fois que vous verrez un cygne glisser sur un lac, rappelez-vous, un tueur peut se cacher sous cette élégance. Numéro 13, le casoar à casque, l'oiseau dinosaure de la forêt tropicale. Dans les jungles épaisses d'Australie et de Nouvelle-Guinée, une terreur préhistorique rôde parmi les feuillages, son regard perçant et ses griffes acérées évoquant une époque où les oiseaux régnaient sur la terre. Voici le casoar à casque, un oiseau si redoutable qu'il est souvent qualifié d'oiseau le plus dangereux du monde. Mesurant jusqu'à 1,80 m et pesant environ 60 kg, il est un véritable colosse ailé. Ses pattes musclées et ses griffes en forme de poignard témoignent de son héritage ancien. Chaque pied à 3 doigts possède une griffe incurvée de 12 cm, capable de lacérer la chair et de briser les os. En cas de menace, il donne un coup si puissant qu'il peut éventrer un humain ou tuer un chien adulte. Les attaques de casoars contre les humains ne sont pas rares dans leur habitat. En 2019, un homme en Floride a été tué par son propre casoar après être tombé dans son enclos. Un seul coup a suffi pour sectionner sa carotide. Bien qu'ils soient timides et évitent en général les humains, les casoars peuvent se montrer d'une extrême violence s'ils se sentent acculés. Numéro 12, l'aigle harpie, l'incarnation ailée de la puissance brute. Au cœur des forêts denses d'Amérique centrale et du Sud, une ombre massive plane silencieusement dans la canopée. Ce n'est pas un oiseau de proie ordinaire, c'est l'aigle harpie, une créature si puissante qu'on la surnomme l'incarnation ailée de la puissance brute. Avec une longueur de corps atteignant 1,10 m, une envergure de plus de 2,10 m et un poids de 9 kg, l'aigle harpie est l'un des plus grands rapaces du monde. Ses serres, longues de 12 cm, peuvent exercer une pression
de plus de 500 livres par pouce carré, comparable à la morsure d'un grand chien. Cette puissance lui permet de tuer des paresseux, des singes et même de petits cerfs. Son attaque est fulgurante. Repérant sa proie depuis la cime des arbres, il fond sur elle comme un missile ailé et la frappe avec une telle violence qu'elle meurt souvent sur le coup. Mais l'aigle harpie défend aussi farouchement son nid. Des humains s'étant approchés de trop près ont été blessés, certains grièvement, par ces attaques tant féroces. Numéro 11, le gypaète barbu, le charognard casseur d'os des cieux. Dans les montagnes escarpées d'Europe, d'Asie et d'Afrique, une silhouette fantomatique plane au-dessus des rochers, cherchant sa prochaine proie. Ce n'est pas un vautour ordinaire. C'est le gypaète barbu, un charognard dont le régime se compose presque exclusivement d'os, avec une envergure pouvant atteindre 2,75 mètres et des serres acérées. Il est impressionnant, avec son plumage orange rouillé et sa gorge barbue qui lui donnent un air royal. Mais ce sont ses habitudes alimentaires qui le rendent unique. Plutôt que de manger de la chair putréfiée, il préfère la moelle osseuse. Pour y accéder, il fait tomber des os depuis de grandes hauteurs sur des rochers, les brisant en éclats. Cette méthode est risquée, pour lui et pour ceux qui se trouvent en dessous. Depuis plus de 3000 mètres d'altitude, l'oiseau lâche son fardeau osseux qui s'écrase avec force sur le sol. Les éclats peuvent blesser ou même tuer les créatures alentour. Des cas documentés évoquent pendant des randonneurs et des bergers blessés par des chutes d'os. Certains rapportent eux-mêmes que ces vautours ont confondu des crânes humains avec des os à casser, preuve glaçante de la nature brute et impitoyable de ces oiseaux extraordinaires. Numéro 10, le hibou barré, l'assassin silencieux des forêts. Dans les forêts silencieuses des États-Unis et du sud-est du Canada, un assassin silencieux rôde, attendant le moment parfait pour frapper. Voici le hibou barré, également connu sous le nom de Northern Barred Owl, un oiseau si territorial et agressif qu'il a été tenu responsable de décès humains. Avec une envergure pouvant atteindre 110 cm et un poids allant jusqu'à 800 grammes, ces oiseaux peuvent te sembler petits comparés à d'autres prédateurs ailés, mais leur discrétion et leur férocité compensent largement leur taille. Les hiboux barrés défendent farouchement leur territoire, utilisant un ululement lugubre et des serres puissantes pour chasser les intrus. Mais ce sont leurs attaques contre des randonneurs sans méfiance qui leur ont valu une réputation glaçante. Ces hiboux sont connus pour fondre en silence sur leurs victimes humaines, frappant avec leurs serres acérées comme des rasoirs et provoquant des blessures graves. Dans un cas tragique, un hibou barré aurait même été impliqué dans la mort d'un randonneur. Mais qu'est-ce qui rend ces oiseaux si redoutables ? D'abord, leur vol silencieux leur permet de surprendre leur proie avec une efficacité terrifiante. Leurs plumes douces étouffent le bruit de leurs ailes, les rendant presque indétectables, jusqu'à ce qu'il soit trop tard. De plus, leurs serres puissantes peuvent exercer une pression écrasante de 35 kg par centimètre carré, ce qui laisse peu de chances d'évasion à leurs victimes. Donc, si vous vous aventurez dans les forêts sombres d'Amérique du Nord, restez vigilants. Le hibou barré pourrait bien vous observer, attendant le moment parfait pour frapper. Numéro 9. Le faucon pèlerin, la formule, un ailé. Bien au-dessus des nuages, un bolide à plumes plane, scrutant le paysage en dessous, à la recherche d'une proie inattentive. Voici le faucon pèlerin, l'oiseau le plus rapide du monde et l'un des prédateurs aériens les plus redoutables de la planète. Atteignant une vitesse de pointe de 300 km/h, cet oiseau supersonique dépasse même les voitures de sport les plus rapides. Mais ce n'est pas seulement sa vitesse qui le rend mortel, c'est aussi son talent inégalé pour la chasse. Présents sur tous les continents sauf l'Antarctique, les faucons pèlerins s'adaptent à une grande variété d'habitats, allant des falaises rocheuses aux gratte-ciels urbains. Très territoriaux, ils défendent férocement leur domaine contre toute menace perçue, y compris les humains imprudents qui s'approchent trop près de leur nid. Avec des serres acérées et un bec crochu capable de déchirer la chair comme un couteau chaud dans du beurre, le faucon pèlerin est un adversaire redoutable. Mais c'est surtout sa technique de chasse qui le distingue. Planant très haut au-dessus de sa proie, le faucon replie soudainement ses ailes et plonge en piqué dans une descente vertigineuse appelée « stoop ». En atteignant plus de 320 km/h, il frappe sa cible avec une force telle qu'il peut tuer instantanément un oiseau 2 fois plus gros que lui. L'impact est si violent que la proie est parfois décapitée sur le coup. Alors, la prochaine fois que vous verrez un faucon pèlerin perché sur un gratte-ciel ou planant dans le ciel, prenez un moment pour admirer la puissance brute et la précision mortelle de cette formule, un ailé. Numéro 8. Le goéland argenté, le voyou à plumes.
Imaginez un oiseau équivalent à un voyou de rue. Un hooligan à plumes, sans peur, prêt à vous faire face pour obtenir ce qu'il veut. Voici le goéland argenté, un oiseau si audacieux et effronté qu'il est devenu le cauchemar des vacanciers sur la plage et des citadins. En Europe, le goéland argenté s'est adapté à la vie urbaine avec un succès inquiétant, utilisant son intelligence et son agressivité pour prospérer dans un monde de béton et d'asphalte. De l'autre côté de l'Atlantique, le goéland argenté américain s'est taillé une réputation de mendiant agressif, harcelant les humains pour obtenir de la nourriture. Mais ne vous laissez pas tromper par leur amour des frites, ces oiseaux ne sont pas à prendre à la légère. Avec une envergure dépassant 1,50 m et un poids de près de 1,30 kg, les goélands sont des adversaires redoutables. Leur bec tranchant comme une lame et leurs ailes puissantes peuvent causer des blessures douloureuses et ils n'hésitent pas à s'en servir. En fait, ils ont déjà attaqué des gens, laissant derrière eux des coupures profondes, des yeux au beurre noir et même des commotions cérébrales. Mais c'est pendant la saison de reproduction que leur agressivité atteint un niveau supérieur. Extrêmement territoriaux, les goélands argentés fondent en piqué sur toute menace perçue contre leur nid, qu'il s'agisse d'un promeneur égaré ou d'un simple passant. Ils sont même capables de coordonner leurs attaques. L'un distrait la victime pendant qu'un autre vole sa nourriture. Dans un cas tragique, un homme en Cornouailles a même succombé à une crise cardiaque après avoir été attaqué à plusieurs reprises par une paire de goélands. Alors la prochaine fois que vous profitez d'une journée paisible à la plage, gardez un œil sur le ciel. Le goéland argenté, voyou ailé de la nature, pourrait bien vous avoir dans son viseur pour son prochain braquage. Numéro 7. Le pitohui, l'oiseau chanteur toxique de Nouvelle-Guinée. Au cœur des forêts tropicales luxuriantes de Nouvelle-Guinée, un petit oiseau chanteur virevolte entre les arbres, arborant un plumage éclatant de noir, d'orange et de blanc. Mais attention, ce n'est pas un oiseau ordinaire. Voici le pitohui, l'un des rares oiseaux toxiques connus de la science. La peau et les plumes du pitohui sont imprégnées d'un puissant neurotoxique appelé batrachotoxine, la même substance mortelle que l'on trouve chez les célèbres grenouilles, poisons d'Amérique centrale et du Sud. Ces pitohui sont des oiseaux de taille moyenne, avec un bec fort et pointu et de grandes griffes capables de vous égratigner sévèrement les mains. L'espèce la plus notoire, le pitohui à capuchon, est petite, seulement 22 cm de long pour un poids de 80 grammes, mais ses toxines sont redoutables. Lors des premières études dans les années 1990, les chercheurs ont ressenti des sensations de brûlure, des engourdissements et des éternuements rien qu'en manipulant leurs plumes. Ingestion d'une infime quantité de chair de pitohui peut être fatale, entraînant paralysie, défaillance musculaire et une mort rapide et douloureuse. Mais voici la particularité. Le pitohui ne produit pas ces toxines lui-même. Il les obtient grâce à son régime alimentaire en consommant principalement une espèce de coléoptère qui produit naturellement la batrachotoxine. En mangeant ces insectes, le pitohui devient ainsi une véritable usine vivante à poison. Les chasseurs autochtones de Nouvelle-Guinée connaissent depuis longtemps la toxicité du pitohui et évitent donc prudemment de le chasser ou de le manipuler. Donc, si un jour vous vous aventurez dans les jungles denses de Nouvelle-Guinée et que vous apercevez un petit oiseau coloré, prenez un instant pour admirer le pitohui. Un oiseau aussi magnifique que mortel. Numéro 6. La pie australienne, la terreur en noir et blanc. En Australie, chaque printemps, une terreur noire et blanche s'élance dans le ciel, semant la peur chez les piétons et les cyclistes. Voici la pie australienne, un oiseau si territorial qu'il est considéré comme un danger public pendant la saison de reproduction. Pour les habitants des banlieues australiennes, elle est peut-être le plus grand fléau à plumes au monde. Ce qui distingue cette assaillante ailée des autres oiseaux agressifs, c'est sa capacité étrange à reconnaître et mémoriser les visages humains, lui permettant de cibler certains individus avec une précision impitoyable. D'août à octobre, les piles se livrent à un comportement appelé le swooping, plongeant à toute vitesse sur ceux qu'elles perçoivent comme des menaces pour leur nid. Ces attaques aériennes ne sont pas de simples démonstrations de bravoure, elles ont déjà causé de graves blessures, laissant des victimes avec des lacérations, des commotions, voire des lésions oculaires. Dans un cas tragique, une pie a provoqué la chute d'un bébé des bras de sa mère, entraînant sa mort. Mais l'aspect le plus troublant de ce comportement est la capacité de la pie à reconnaître les visages. Ces oiseaux intelligents se souviennent des personnes ayant menacé leur nid et peuvent les attaquer à nouveau, même des années plus tard.
Les cyclistes, souvent pris pour cible, ont recours à des attaches en plastique fixées sur leur casque comme mesure dissuasive de fortune, tandis que d'autres portent de larges chapeaux ou des lunettes de protection extravagantes. Malgré leur réputation, les pieds australiennes sont des oiseaux très intelligents et socialement complexes. Elles sont l'une des rares espèces aviaires à coopérer pour défendre leur territoire et élever leurs petits. Mais cette intelligence ne fait que rendre leurs attaques ciblées encore plus inquiétantes. Numéro 5. L'aigle couronné, le léopard des cieux. Dans les forêts denses de l'Afrique subsaharienne, un puissant prédateur plane au-dessus de la canopée, ses yeux perçants scrutant le paysage à la recherche de proies inattentives. Ce n'est pas un rapace ordinaire, c'est l'aigle couronné, un oiseau si redoutable qu'il a hérité du surnom glaçant de léopard des cieux. Avec une envergure pouvant atteindre 1,80 m et un poids d'environ 5 kg, l'aigle couronné est un chasseur redoutable, capable d'abattre des proies aussi grandes que des petites antilopes, et dans de rares cas, même des enfants humains. L'aigle couronné d'Afrique est le plus puissant aigle du continent. Il s'agit du plus grand rapace forestier d'Afrique. La maîtrise de la chasse de l'aigle couronné est légendaire. Ses pattes sont armées de serres acérées pouvant mesurer jusqu'à 9 cm, capables d'exercer une pression de plus de 700 livres par pouce carré. Ces serres puissantes permettent à l'aigle de tuer ses proies avec une précision chirurgicale, frappant souvent mortellement le crâne ou la moelle épinière. Mais ce qui rend son style de chasse véritablement terrifiant, c'est son approche furtive. Ces oiseaux sont des maîtres de l'embuscade, utilisant le feuillage dense pour se camoufler jusqu'à la dernière seconde. Tragiquement, la réputation de l'aigle couronné en tant que tueur d'enfants n'est pas totalement usurpée. En 1924, les restes d'un enfant de 3 ans ont été découverts en Afrique du Sud, portant les marques caractéristiques des serres d'un aigle couronné. Bien que ces attaques soient extrêmement rares, elles rappellent de manière glaçante la puissance brute et les instincts prédateurs de ces oiseaux majestueux. Numéro 4. L'autruche, le titan à plumes de la savane. Imaginez un oiseau plus grand que la plupart des hommes, avec des jambes puissantes comme des pistons et un coup de pied capable de briser des os. Ce n'est pas un vestige préhistorique. C'est l'autruche, le plus grand oiseau vivant sur Terre. Originaire des vastes savanes africaines, l'autruche est un véritable titan du monde aviaire. Elle peut mesurer jusqu'à 2,70 mètres de haut et peser près de 160 kg. Mais ce n'est pas seulement leur taille qui impressionne, c'est leur vitesse et leur force brute. Malgré leur masse, les autruches sont conçues pour la vitesse, capables de sprinter à plus de 70 km/h. Pour mettre cela en perspective, c'est plus rapide que la limite autorisée dans de nombreuses zones résidentielles. Mais que se passe-t-il lorsque ce géant à plumes se sent menacé ? Il déclenche un coup de pied si puissant et dévastateur qu'il peut tuer un lion adulte ou même un humain en un seul coup bien placé. Chaque jambe massive de l'autruche se termine par une griffe de 10 cm, une arme redoutable capable de déchirer la chair comme un couteau brûlant dans du beurre. L'autruche se déplace comme si un Segway avait tenté de réinventer le cheval. Lorsqu'elle se sent menacée, elle donne des coups de pied générant une force de plus de 900 kg par pouce carré. Cela suffit amplement à écraser un crâne humain ou à briser une cage thoracique comme un château de cartes. Des cas documentés d'autruches tuant des humains existent, souvent avec un seul coup fatal. Dans un incident tragique, un fermier sud-africain a été éventré par sa propre autruche après l'avoir accidentellement effrayée en la nourrissant. Le coup de pied était si puissant qu'il a littéralement ouvert son abdomen. Malgré leur réputation, les autruches ne sont pas agressives par nature. Elles sont principalement herbivores, se nourrissant de racines, de feuilles et de graines. Toutefois, durant la saison de reproduction ou lorsqu'elles protègent leur nid, elles peuvent devenir extrêmement territoriales. Si jamais vous croisez une autruche dans la nature, mieux vaut garder vos distances. Vous ne voulez pas faire connaissance avec ses griffes fracassantes. Numéro 3. Le grand-duc d'Amérique, l'assassin silencieux de la nuit. Quand la nuit tombe sur les forêts d'Amérique du Nord, une silhouette spectrale glisse en silence entre les arbres, ses yeux jaunes perçants scrutant les broussailles à la recherche d'une proie. Ce n'est pas un oiseau ordinaire. C'est le grand-duc d'Amérique, un chasseur nocturne si discret, si furtif, qu'on le surnomme l'assassin silencieux de la nuit. Avec une envergure pouvant atteindre 1,50 m et un poids de 2,5 kg, le grand-duc est un prédateur redoutable, capable de capturer des proies bien plus grosses que lui. Ce qui le rend vraiment terrifiant, c'est sa capacité de chasse.
Ces plumes spéciales réduisent tant le bruit de ses battements d'ailes, lui permettant de fondre sur ses proies dans un silence quasi absolu. Ces serres acérées peuvent exercer une pression de plus de 500 livres par pouce carré, suffisant pour briser la colonne vertébrale d'un lapin ou écraser le crâne d'un petit chien. Et ce ne sont pas seulement les proies qui doivent le craindre. Ces hiboux ont déjà attaqué des humains, notamment pendant la saison de nidification. Un jogger dans l'Oregon a été attaqué à plusieurs reprises par un grand-duc, les serres du rapace lui lacérant le cuir chevelu. Un randonneur au Kansas a également été blessé, nécessitant des points de suture à la tête et au cou. Malgré leur réputation redoutable, les grands-ducs jouent un rôle crucial dans l'équilibre écologique. En régulant les populations de petits mammifères et d'autres oiseaux, ils contribuent à prévenir la surpopulation et la destruction des habitats. Mais l'expansion humaine continue de réduire leur territoire, augmentant les risques de conflits. Numéro 2. L'autour des palombes, la furie ailée de la forêt. Dans les forêts sombres de l'hémisphère nord, une furie ailée guette depuis les branches, ses yeux rouges perçants et ses serres acérées incarnant la puissance brute de la nature. Voici l'autour des palombes, un rapace si intrépide et agressif qu'il attaque tout ce qui croise son chemin, humain compris. Avec une envergure allant jusqu'à 1,20 m et 1 cm et un poids de 1,5 kg, cet oiseau peut capturer des proies aussi grosses qu'un lièvre ou un tétras avec une vitesse et une précision foudroyantes. Mais ce n'est pas seulement sa force qui impressionne, c'est sa férocité. Lorsqu'il chasse, l'autour fonce à toute vitesse à travers les broussailles denses, esquivant branches et obstacles avec une agilité impressionnante. Une fois sa cible repérée, il fonce comme un missile ailé, serre déployé, prêt à porter le coup fatal. Et il n'attaque pas que les proies. Des cas d'attaque sur des humains ont été signalés. En Finlande, un homme a été hospitalisé après avoir été attaqué par un autour des palombes en pleine forêt. Les serres de l'oiseau lui ont lacéré le cuir chevelu et le visage. Pourtant, ces oiseaux ne sont pas des tueurs sanguinaires. Ils sont simplement très territoriaux, défendant farouchement leurs nids et leurs zones de chasse. Mais l'urbanisation croissante rend ces rencontres plus fréquentes. Si vous vous promenez dans les forêts de l'hémisphère nord, ouvrez l'œil. L'autour des palombes pourrait bien veiller dans l'ombre, prêt à défendre son domaine. Numéro 1. Le harfang des neiges, le fantôme de l'Arctique. Dans la toundra glaciale et balayée par les vents de l'Arctique, une silhouette spectrale glisse silencieusement au-dessus de la neige. Voici le harfang des neiges, le plus lourd des hiboux d'Amérique du Nord. Avec une envergure pouvant atteindre 1,40 m et un poids de près de 3 kg, le harfang est l'un des plus grands et puissants hiboux du monde. Il peut capturer des proies aussi grosses qu'un lièvre ou un petit renard. Mais ce qui rend ce hibou véritablement terrifiant, c'est son incroyable efficacité de chasse. Grâce à son plumage blanc et son vol silencieux, il devient presque invisible dans la neige, fondant sur ses proies avec une précision mortelle. Ses tas et serres acérées peuvent briser le crâne d'un petit mammifère ou traverser la fourrure d'un lièvre sans effort. Et ce ne sont pas seulement les proies qui doivent le craindre. Durant la saison de nidification, ces hiboux attaquent parfois les humains. Une chercheuse en Arctique a été attaquée à plusieurs reprises alors qu'elle étudiait un nid. Les serres du harfang ont transpercé sa parka, lui infligeant de profondes lacérations au visage et au cuir chevelu. Malgré tout, les harfangs des neiges jouent un rôle vital dans l'écosystème arctique fragile. En régulant les populations de lemmings et autres petits rongeurs, ils préviennent la surexploitation de la végétation. Mais le changement climatique menace leur habitat, rendant leur avenir de plus en plus incertain.